Mewa katabo bari na pulong na miri lah hilu kambiara welingo pamalango hangaho patukang buluwalo. Na tema na malawang bunda banda kada wotunya na tamu na miri. Ang buong bulhala la panamu na miri yaw karit. Tapamalango niya miri bata pahambur beli la pamarigo eti la kanal YouTube ya kabe iti. Ang batarongo ya na pulong la lodo na. Tapatingi nya lambo pulong nakawuko lawasiat na pulong na parong na weling lahura tumatua pamalango hangaho patukang buluwalo na pulong na makawandi weling hura tumatua pamalango hangaho patukang buluwalo landalar 5 pawan malawan yuda bunda bada kada wotunya na tamu na mil nadu pahupulina nyunadu hipatikannya bunda. Ang buang bulhala la panamu na mirihu karitu. Na pulungu na parongu na rukuna wotu hailanya na tamu na miri. Nyunga nambaha etinggu pahawanjirunya ndumana ba itaha walang bunga dama kahunga laanda. Yakan dia lapania namanda muda pakahulaku naruna ang nawalan. Hamambu lahamimutin. Nyungga kumbaha eti pakulaku lapadua piyay. Rongo ya nakangoro naway. Rongo ya hamba dapini ya mahawulong. Nyungga kumbaha eti pakungitango nawulang mo ang nakandun. Ang nangilo na maparuru to malala. Lalaman ulang batalanga paku bailia angurongo ya napatikamo laweli wingir nyunga kurongo ya namalu taudangu ha weli ngundu maranga pangeping nyunga kuharuandu ya pangitaha dana kiada dama payu damariki ang urongo naling ruko padang tau malam na tau weling padikam yan ang buhang bulhala la penam na meriho karito pamalango hangahot patukang bulwalo lang dalar 5 bawana malawan yuda bunda bada kada wotunya na tamu na miri nadu bahupulina nyunadu hipatika nyang bunda bada gamu yaka nama pa halat landalariana na pulung na pawuko na bulu halana kamu pakariamu pawotunya na tamu nini yaitu haka bulu hala maranomu mataloo ulang awang tandula kanjuanga dan bulu hala na padikan bulu hala da banda kalua kalmarimba tau matua damu bidi tau la dalu mambiruna bana papia kamu weli baka haunya na lulu wotumu papatikamu pakariamu damu tau pamalang paitanya nambaha eti damu pangadanya wotunya i ala mapaikamu ang buha bulhala apnam memberi barito bulhala nama matu papadikam tandaya nama padikam matawa na tawong bupalo kapadelia na pahamuang wikina dangu na romo ya na taleling goro na padikam na ludu na tawdangu papadikam nakahaw mo dalu bahaeti lapahoto niya miri amin na tahamaya miri meninggal awang mayanga matawa kamawoto hayla niya na tamu baba pamalango baba dapat ikaw niya ka na awang tanah hama na nyuma atawihilihin meninggal ma lapinutan niya mapalaku yan hamayang rukuna na tamu mo na
mirje hokri. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.